Bhí fear ann fadó darbh ainm Naoi. Fear maith ba é Naoi. Chaith sé am gach lá ag caint le Dia agus ag éisteacht le Dia. Agus rinne sé iarracht an rud ceart a dhéanamh i gcónaí. Ach is oth liom a rá, ní raibh a chomharsana mar sin. Ní raibh aon suim acu an rud ceart a dhéanamh. Ba é a mhalairt, bhí siad i gcónaí ag troid agus ag goid agus ag insint bréaga. Lá amháin nuair a bhí Naoi ag caint le Dia, dúirt Dia leis. A Naoi, tá tuile mór ag teacht, déan bád mór agus bí réidh. Bád mór? Anseo? Bhí Naoi ina chónaí sa ghaineamhlach. Ní raibh aon uisce. Ní raibh farraige ná muir, ní raibh loch ná abhainn, ní raibh sruthán fiú. Tháinig a chomharsana agus thosaigh siad ag magadh faoi. Aha! Ag tógáil bád san gaineamhlach. Níl aon uisce anseo. Níl farraige ná muir ná loch ná abhainn, níl sruthán fiú. Cá rachaidh tú ag seoladh, a Naoi? Ar an ngaineamh? Aha! Ach ba cuma le Naoi. Lean sé ar aghaidh ag tógáil an bád. Nuair a bhí sé críochnaithe, d'iarr Dia ar Naoi gach uile saghas ainmhí a bhailiú le chéile agus iad a chuir sa bhád. Bhailigh Naoi le chéile iad. Gach saghas ainmhithe, bhailigh sé le chéile iad. Ó timpeall an domhain, bhailigh sé le chéile iad. Agus chuir sé isteach ar an bád iad. Ansin thosaigh an bháisteach. Lean an bháisteach ar aghaidh lá i ndiaidh lae gan stad gan staonadh. Bhí an uisce ag dul ó rúitín go glúin agus ó ghlúin go com agus ó chom go gualainn. Bhí Naoi agus a chlann agus na ainmhithe slán sa bhád. Lean an bháisteach ar aghaidh ar feadh 40 lá. Nuair a stop an bháisteach, d'fhéach Naoi amach. Ní raibh aon rud le fheiceáil ón mbád ach uisce. Uisce sa tuaisceart, uisce san deisceart, uisce san iarthair, uisce san oirthear. Ní raibh aon talamh le fheiceáil ar chor ar bith. Scaoil Naoi colm amach ón bhád. Tar éis 3 lá tháinig an colm ar ais le géag beag ina ghob. Bhí duilleoga glasa ag fás uirthi. Ah, arsa Naoi, má tá duilleoga glas, tá crann ann, má tá crann, tá talamh tirim. Tháinig an bád go dtí tír nua. Tháinig Naoi, a chlann agus na ainmhithe go léir amach as an bád. Thug siad buíochas do Dhia a thug slán iad tríd an bháisteach, agus gheall siad gur leanfaidh siad ar aghaidh ag éisteacht le Dia agus ag caint le Dia gach lá, agus ag déanamh iarracht an rud ceart a dhéanamh i gcónaí.